Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu di channel saya teman-teman. Jadi untuk konten malam ini saya mancing ya. Saya mancing di dekat, waduh, mancing ikan lele teman-teman. Dar. Dapat teman-teman. Dapat satu teman-teman. Jadi untuk ukurannya rata-rata segini teman-teman. Jadi ini kebetulan lagi pas musim pas banjir aja. Jadi ikannya naik. Untuk umpan saya menggunakan cicak ya teman-teman. Kita taruh lagi. Oh, habis sambar teman-teman. Dapat tak kayaknya? Hilang dah. Sangkut lagi dah. Aduh, ditarik lah. Loh, itu cuma ditarik umpannya aja. Ngeri lah ini kalau jatuh. Wah, ngeri nih. Bisa makan buaya ini. Tuh ya. Itu Dar, dimakan lagi Dar. Dapat Dar. Wis. Apa ya kau pegang? HP. Dapat lagi teman-teman. Biar nggak mati Dar. Jadi kita udah dapat 2 ya teman-teman. Wis, Dar. Aduh, lepas Dar. Kampret. Makan lagi Dar. Iya tuh. Wis, Dar, angkat Dar. Sangkut kayaknya. Coba angkat bisa nggak? Enggak sangkut. Sangkut teman-teman. Kau pegang ini aja. Ini nanti kalau putus, nggak bawa batu-batu Dar, jadi pulang lagi nanti Dar. Batu-batu kan banyak ini. Ngapain? Ini kan ada batu-batu. Kurang Ini enggak apa-apa. Tuh dapet loh. nggak yasinan gue Dar. Gak ikut. Hah? Gak ikut. Kenapa? Enggak. Ikut lah. Aduh. Gak sebelah sini lah. Sebelah sini. Sini aja, sini yang banyak kok. Situ nyangkut nanti gak bawa batu. Enggak.
Dimakan Dar, angkat Dar, angkat Dar. Sangkut lagi Dar. Sangkut lagi. Ih. Sini, benar nih. Tarik itu dulu. Katrolnya tarik. Habis lagi. Ikannya buang aja ya Dar. Buang. Kau pegang HP-nya aja Dar. Iya. Ih, Aduh, lepas. ih langsung hilang loh umpannya. Wih, dapat lagi teman-teman. Dar, Dar. Aduh, Dar. Semak itu harus ku buang kayaknya, Dar. Biar nggak sangkut. Sangkut terus dari tadi. Aduh, dah langsung masuk ini. Oh, enggak dah. Aduh, nyangkut terus. Dapat lagi Dar. Aduh, lepas Dar. Memang. Tuh, besar. Kayaknya harus ganti pancing, Dar. Enggak ada matanya dia. Iya. Bukan enggak ada. Enggak sangkut dia. Oke teman-teman, jadi saya ganti pancing dulu, ganti mata pancing dulu. Oke, dapat lagi teman-teman. Jadi untuk ukurannya segini semua ya teman-teman. Dari awal kita mancing tadi sampai sekarang segini semua. Ditelan dah. Aduh. Tai.
Ini umpannya tinggal 2 teman-teman, cicaknya tinggal 2. Kita mulai lagi. Dimakan. Dimakan. Enggak gerak sih. Iya. Bawa air tuh. Kalau ini dimakan, Dar. Belum, Dar. Iya, ada badan. Ada badan. Nampak pula ikannya. Besar. Segitulah tadi. Yang lepas tadi ada 5 6 ya, Dar ya? Ada lah. Kapan mancing bendungan, Dar? Sembarang. Kapan? Ajaklah ayahmu. Ayahmu ajaklah. Beda larun susahnya. Oke teman-teman, jadi videonya sampai di sini dulu karena umpannya habis ya teman-teman. Jadi kapan-kapan kita lanjutin lagi mancingnya. Sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.